Horas sila gabi mga dihita sa luna, dihamuna manginang saunari tabahas majolo sauti jolo taringot ni tu hatau pasa. Ia hatau pasa di setiap adat na maragam tutu dang sesudah hatau pasa na bui masuk tu beberapa jenis ulaun. Isarana pani tadokom majolo numain hita na laho pasatun ulus tu buruta. Alai tadokon hatau pasa na hira sobir hubungan tu si i maralo do tu adat ni halak Batak. Sada contoh majolo pani hita na pasatun ulus alai tadokon hatau pasana asa jabatan Batak turu main na haunai marat tiba tu seliling mahita mangulu jala setoktong ma di pasu-pasu muluningod di hata na lau pasatun ulus i nungabe dang be cocok. Alai ia hatau pasa ikon hona-honon na do tu jenis na bui marhonaan tu tipe ni ulaun. Isarana pani pangulihon anak manang na pamulih buru. Badi saat pasahatun ulo siba bado honom ma pani hatau pasana ba dihamuna buru nami helanami. Hata nauli hata na denggam majulu pani naung ni hatahon alai di ujungna binai ma hatau pasana pani asa tubuh main na lata ni sikuru di dulu ni purbatua. Saya tubuh ma dihamuna anak dot buru laus dongamuna mai sarmatua. Asa pinatikun hujur main na di topi ni tapian. Manang na tu dia pihamuna mangalaka basi sima hamuna dapotan persaulian. Ima hata upasa na hira-hira na hona tu buru niba nang helaniba di saat-saat na lau pasahaton iba ima ulos songon sadatangi yang pasu-pasu parhitian ulusi tu buru niba nang helaniba. Dihamuna amanginang tersingo ni nama dokon hata pe di sadaluluan akka pengalaman-pengalaman na hea dia lamidongan nang ni alaman sadiri molo di saat madokon hata iba sotung ma adong mangatui iba manang nasiap pudi alana boido gabi pilit hata nalau sidohonon ala ni sisongoni alani ido dihamuna amanginang molo pada saat madokok kata nang akka di paradaton tentu ikon homido nang di akka pakatayon jala unang adong namangganggu manang na siap pudi. Isarana pani tadokom majolo numaijo gudangdo akka na malomar hata dilapo alai pada saat ulaon dang bui tampil laho madoko kata. Sada contoh pani tabai majolo numain anggo makatai dilapo so inama malu niamat taun. Alai di saat mabain ulus tu buruna do hotelana di ma atau pasana pani pinatikon hujur mainna di topi ni tapian. Saya saponggol hatanaon di sukum mainat tanay saping nai. Manang na niolina ay ahado tahi sabungan nama atarnin nama pani. Baro mainat tau madokon badakku boto bah atau pasam inat tau matu amat tanay. Alai di dokon masalinay. Dihamuna buruku do hotelakku. So na dokon ni atau pasam enna do horon nami tutu pinatikon hujur ma inna di topi ni tapian. Inna salina di suku buse inatai tong dang diboto sabungan na atau roma tong amat taon pinatikon hujur main na ito pinitapian patik so patik musik turinna ba musik nekin masih kana torok ima molo hira-hira napagarang-garakon di paradaton HP na dang tikos artina pangingotan na taringo nitu akka hatau pasa ido benna mulununga di akka paradaton kon adat donang rohado pikiran alana beragam disan nalaho memantau keberadaan yakka songon raja parhata iku perluma disan apat tunon do tasopanon istilahna ikon perludo masyargaan akka nasatutur asabui mulun yarga dongan argan dongan maiwa atarhiraya songonido anggo taringo ni hita halak Batak jala ikon perludo saluh na hita laho menghargai akka tutur tarsongoni majo sawotik taringo ni tu ragam hatau pasa na lao sidohonon di akka ulaon adat na maragam horas ma di hita saluhna.